Nähtud eramus oli keraamilisel plaadil mõistlikult suur proportsioon pinnaviimistlusest täita. Interjöör mõjus aga väga naturaalsena sellegi poolest. Sellist viimistlust on kindlasti võimalik teha erinevate keraamiliste plaatidega. Meil on pakkuda siin puiduimitatsiooni, betooni ja tsementimitatsioone ning samuti looduskiviimitatsiooni, mis siis oma olemuselt on sellised pastelsed ja rahulikud. Mida Sersailt nüüd siis Eestimaale tooma hakkate? Sersai mess toimub üks kord aastas Itaalias ja ta on siis keraamiliste plaatide ja vannitoa sisustuse suurim mess. Kui rääkida uutest arengusuundadest ja trendidest, siis on jätkuvateks trendideks ikkagi puidu imiteerimine, samas ka looduskivi, betoon, sementpinna imiteerimine. Mis oli kõige vaimustavam? Kui nüüd rääkida eraldi puidu imiteerijatest, siis kahtlemata Ergon on üks professionaalsemaid tootjad, kes puidu kollektsiooniga on välja tulnud ja tema imiteerib siis laudpõrandat. Plaadid on kõik erineva mustriga, lisaks on plaadid reljeefsed. Lisaks pakub tehas ka moodulpõranda varianti, see on siis rohkem nagu suurematele põrandapindadele. Seal on siis võimalik ka 9 erinevat mõõtu põrandaplaati saada ja lisaks sellele on ka põrandaplaadid siis erineva pinnamustriga. Trendidest rääkides veel, siis kindlasti peab mainima ära põrandamustrid. Et kui enne eeldati, et dekoorplaadid on mõeldud seinale rohkem, siis praegu võiks öelda, et kõik tootjad oma uutes sarjades näitasid põrandadekoore. Provenza on üks edukamaid puidujäljendajaid keraamika valdkonnas. VH-sari, mis imiteerib puidu ristlõiget, on paljude disainerite lemmikuks. Lisaks on pakkuda 4 erinevat puidu värvitooni ja ka mosaik. Ka selline kaubamärk nagu Versace kasutab puitimitatsiooni, kuid natuke luksuslikumas võtmes. Säravamale pinnaviimistlusele kasutab ta ka Versace logosi oma põrandadekooridel. Mõnikord tekib küsimus, miks üldse puitu või looduskivi asendada keraamikaga? Puit ja keraamiline plaat on oma tehnilistelt omadustelt väga erinevad. Keraamilist plaati kasutatakse niisketes ruumides tänu tema niiskuskindlusele. Täismass plaati saab kasutada ka õues, terassil, rõdul, ka maja fassaadidel. Tegemist on tugeva materjaliga, mis on külmakindel ja meie kliima temperatuuri muutustele vastupidav. Täismass keraamilist plaati kasutatakse ka kommertspindadel väga suure läbikäidavusega kohtades, nagu näiteks lennujaam, kaubanduskeskused. Ja seda tänu jälle tema tugevusele, vastupidavusele ja kergesti hooldatavusele.